Ma thiec mɛ kua kam yɛ ko bia ŋa̱c bia te lät kua kui̱c kɛn gaat. Nyabiɛl ti nɛ mi ci kɛn accept wä bi kum wä wi̱c. Ko kumɛ tekɛ negotiation kɛ Riek Gai Kok, Riek Gai Kok ruacɛ kuar gaat Nyabiɛl ti nɛ. Kä ko. Ko mi kɛn nhɔk bi kumɛ ben wi̱c. A jɛn i̱ kumɛ rɔ kap cuɔ̱ŋ a jɛn. So kumɛ ɛn täämɛ jɛ jiɛn tuɔɔk wal ni October 10. Jɛn ɛ cä lat yɛ jiök jɛn ɛ täämɛ October 10, 11, special 11. Wɔk 14. Wä jɛ gaat wi̱c in case ko ten nɛy ti bi jɔ̱ŋ kɔaŋ ko kɛn jäl kɛ kɔaŋ bikɛ math kɔaŋ bikɛ na näk. Lɛ lɔ rɔ woc wi̱c yɛn män kɛ gaat tin ci puɔt in thɔŋ mi wiaa kui̱ yiër. Ji̱thɛ mi wä bakä yɔ gaat kɛ jiɛth naŋ kui̱ yiër, please. Jɔw mɛ cɛr mi a la̱t yɛn in ti. So kɔn Nuäri ci kɔn rɔ dan a ŋäth. Ruacɛ ca lat ɛ gat yual kan ba ŋuɔt ɛ ŋa̱t ɛ gat mɔ tëë ŋäc ɛ gɔaa wä kumɛ bä. Wä ba dhil naŋ wi̱c kɛ mal. Kä ruacɛ lat ɛ ciɛ thuɔk. Kon ja̱ŋ cɛ kɛɛr kɛ mal ba na dhil näk wi̱c. Cäŋ ɛ ku dual ɛ gaat kɛ dɔ̱ŋ bɛ Riek Gai luɔth. Ba wun bɛ ŋuɛn bɛ kɛ näk. So kɔn luäk kɔn rɔ kɔn Nuäär kɔn diaal. Ma thiec mɛ kua käp. Cär mi a lar yɛ kɛ video ɛ 2 day ago cɛ jiök kumɛ. Bɛ jiɛɛn bɛ wä kä Köpɛ, but a täämɛ yɛ lɔ̱ŋ. Mɛ lɔ̱ŋ a jɛ wä ruac nak a ji̱ Köpɛ mi dee kumɛ wi̱c baŋ thil ko̱r. So a jɛn cia nɛn kum. Ɣöö jɛn ji̱ Köpɛ ka Köpɛ East. Te yɛn a network ni lät network ni kun. Mi cia rɔ kulɛ liŋ ɛ kumɛ kulɛ wi̱c kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cia rɔ liŋ ɛ jɛ. Dee jiök ɛ gaat wuɔckɛ kumɛ a la lɔ ben wi̱c ba a pal. A ca lip a lip ni kua̱r kua̱r kɛn cɛ dee näk ti kua̱r i̱ käri kɛn lɔ. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö tëë ni ruacɛ kɛ ji̱ Köpɛ kɛn ŋuɛ̈ni dɔ̱ŋ ka̱n nhɔk. So jɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛn jɔw mɔ jɛn cia nɛn ɔ. Video mɔ jɛn Gäräŋ Ateny cɛ puɔth dɔ̱ŋ in ɛ ŋuan jek. But thil jɔw ca lat thi̱n. Ɛ jɛn jiɛn ni ɛn nɔmɔ wä Köpɛ. Ram mi jiɛ wä ga̱a̱y. Kon täämɛ riwdu nɔŋ bɛ lim ni nyandɔw ka lɔk la wä la video ba lat kɛn. Kä kɛn kɛn lat ni̱n ti. Ko cia nɛn bä. Tëë nɛy ti ŋuan kä ko̱r Jɔŋlɛ tëë nɛy ti ŋuan kɛ mal ca thuɔk lat. But ko go̱o̱r ko ci kan mi tɔt dee li̱w. Ca ram mi duaŋ ca dee näk. Ko kɔn Nuäärä. Dee ran in bool ko bɛ message mi jäkä na ko kui̱ tɛɛkä. Ko ca go̱o̱r wu dee ram mi thil luɔt dee wä nak baŋ. Kumɛ kualɛ kui̱c. Dee yɛn ŋa̱c gaat lɔɔk mi ca nhɔk ɛ kua̱r lɔɔk ɛ ɣöö jɛn bɛ cop wi̱c bɛ wi̱c. Mi cia allow. But mi ka̱n a nhɔk bɛ jɛ ruac cɛ la̱t yɛ. Bɛ jiɛn tuɔɔk ɛ on 10 wal yɛ mɛ jiɛn tuɔɔk cɛ mɛ cia nɛn ɔ. Wäkɛ on 14 mi te wi̱c, on 14 mi te wi̱c ni kum. So mɛ biɛ pek ɔ. Daa ɣöö dɔ̱ŋ ca nyɔk käp cuɔ̱ŋ nyɔk ɛ jɛn cia nɛn Gäräŋ Ateny kɛ video mɔ ciɛɛr. Kɛ video mɔ cɛ go̱r bɛ ruac thi̱n ɛ jɛn rɛy tuar kɔn kua ku ŋa̱t. Gɛ lɛp mɔ kok lɛ wee di̱i̱r thurbil ku wä kɛ jɛ. Dee lar ɣöö ma thiec mi cär mɛ a lar yɛ kɛ kɔr 2 day kɛ video rɛ. So ram mi kuɛ ignore ko tha̱a̱ŋ nath tha̱a̱ŋ nath ɛ pɛɛni. Ram mi kuɛ ignore ciɛ thuɔ̱k dɔ̱ŋ kɔ kuren ɣöö ta̱a̱k la video. Cɛ yɛ kä message full kɛ 2 day yɛ jiök on 10 kɛnɛ 11 gat ti wi̱c. So kua ignore mi go̱o̱r yɛ. Ca ku thuŋ lar yɛ. Kum bä cɛ ku thuŋ lar yɛ kɛ thurbiɛl yɛ anɛn wanɛ mɔ thilɛ kac mi te ji̱i̱r. As long as Gäräŋ Ateny cɛ poth cɛ lar kɔn wen ka ko ba yɛ meet soon. Kä ca lar yɛ kɛ 2 day ago. Kua ruacdä video ni kä da̱a̱k rɛw te cɛ lat video ɛ lat o kum bä wi̱c. Lɛ wiaa liɛŋ jɛ nyɔk. So ram mi kuɛ ignore biɛ ignore kɛ min ŋäc ji̱n lɛ ji̱n. Ɛn kamɛ yɛ message mɛ wä bi fɛrfɛr. Yɛn gaat Nyabiɛl ti nɛ kɛ mi yɛn nɛy ti go̱r ko̱r kɛ ŋuɛ̈ni diaal wä raar. Kä mi ci yɛn nɛy ti go̱r ko̱r yɛn ŋuɛ̈ni wuɔcɛ rɔɔdun kɛ mackun. So dee lar bä gaat kɛ ti wi̱c kɛ nɛy ti ŋuan i̱ wä köp kä wec cɛ da̱k lɔ̱ŋ. So nɛy ti ŋuan ɛ kɔn ɛ kän ni wäär mɛ dee na jiɛɛn ɛ tuɔɔk ni wäär mɛ. Kom wee ŋa̱c ci kum thiak bɛ bo̱k kɔn bo̱k ɛ nhiam bɛ bo̱k köp bɛ kɔn bo̱k. Bɛ bo̱k. Mi wee yɛn nɛn ɛ köp ɛ bo̱k kɛ lo̱n ɔ cɛ jan ben. Cäŋ ɛ run dɔ̱ŋ dee wä bo̱o̱k. Mi ɛ thuɔ̱k ɛ pi cikɛ tɛth piny walɛ thuɔ̱k ciɛ mɔ jɔɔc ɛmɔ ca lɛl ɛ gar ɛmɔ Gäräŋ Ateny. So jɛn ma thiec ci jek bä kä Jubä. Mëë jek kä Jubä mëë ci jek kä nɛ kɔn ɣaar kɔn ca jek ma thiec jɛn ca lat yɛn ɛ today. Ŋäc yɛn ɛ la video dä ni ciaŋ sometime kac bum. Cäŋ cɛ lɛ ci känɛ lɛ jiɛɛn ɛn täämɛ kɛ ɣöö jɛn cia nɛn kä media kä dɔ̱ŋ. Te nɛy ti yiëë puɔth ca la̱r yɛ bä mäni Pacota ɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱ŋ wi̱i̱ni. Ŋa̱ckɛ jɛ. Ram mi ku media ca puɔth mäni kɛn ji̱ South Sudan Pacota la duŋ tɛɛt nan ɣöö ni thi kɛn puɔth. So ca la̱r yɛ kɛ today ɣöö bikɛ jiɛɛn tuɔk on 10, on 11, on 11, on 12. Diɛw yɛ bi riwdun ɛ ŋa̱c. But on 11 run wä 12 cä bi kään. Cä bök kä mi ciɛ jɛn daa ɣöö ci wä rɔ liŋ kɛ ji̱ wec. Jɛ ruac ɛ lat ɛ yɛ ɛn cäŋ dee kulɛ cop cäŋ kac dee kulɛ kac ɛ ɣöö i̱ ca liŋ ɛ ɣöö ji̱ wec ci kɛn kum a la̱w cäŋ dee rɔ dee mat thi̱n kua̱c ɛn ɛmɔ. Cɛ mëë la̱r yɛn ɛn duŋ Jɔŋley mɔ. Mostly cäŋ bi niöth ŋuan bi ka̱m rath ba ka̱m ni mi kuackɛ mi guɛcɛ jɛ mi ka̱n lat ji̱ niöth kun ba bä la̱r yɛ wan mi kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r. So cäŋ dee wä di ti lo̱ŋ la̱r ni yɛ wuɔcɛ rɔɔdun guam wuɔcɛ gaat. Köpɛ puɔ̱nynɛ wä kumɛ thi̱n jɛn cia nɛn kä media ni diaal. Thil ram mi ci ruac ca go̱r lat kɛ jɛ. Nyɛ Gäräŋ Ateny cɛ go̱r ruac kɛ puɔ̱ny video. So kɛ jɔw dä mɛ lat kɛ 2 day ago ɛ message mɛ jek mɛ a kam kɔn gaat kɔn te kä Jubɛ. Wä kumɛ kɔn 14 bi te kä Akobo. Period. Mi tëë mi wëë pen. Daa ɣöö negotiation yɛn kɛ Riek Gai Kok mi dee wä pen. On 11, on 12 run wä on 12, 13, 14. Juɔk kä ni̱n tɔ̱nä bi kumɛ special on 14 wä 15 bi kumɛ te Akobo. 14, 15. Kä dɔ̱ŋ yɛ 15 mi cop daa jɛn on 14, 13. So jɛn jɔw lat yɛn ɔmɔ kua share. Jɔw mɛ ca jek ni ni̱n ti ca lat in video dan but ku nɛy ti ŋuan ignore ci kɛn kɛɛr. So mi ji̱ ram bi lim ni nyuɔ̱th gaa lɔɔk ti biɛ bɛ lat. Thil ram mi biɛ lat gaa lɔɔk kɛ ci nyuɔ̱th kɛn la ka guɛcɛ gaa lɔɔk. Riwdiɛn ya thuɔ̱k lat mi dee na tɛk kɛn a guic mi lar na lɛ la cɛr mi ci lɔw rɔ bar. So for ɛn kɛ kui̱ ku ɛn gan wäär cäŋ gaat go̱r kɛn a dɔŋ dee kɛ näk. Ɛ gua̱n ni riŋ cuk kɛ. Jɛn jɔw bä lat yɛ ba play bä cu jiɛn. War wec nhɔk ɣöö jɛn bi nɛy tɔ̱ bi wä wi̱c jɛn kan ku ŋa̱c ɔ cɛn thok dee mat thi̱n. But negotiation ŋäc yɛn ci gaatkun lat bä ɣöö ti na negotiation kum bä wi̱c bä. But ɣöö ca kulɛ nhɔk nɔmɔ cäŋ kac dee kac kɛ ɣän lo̱k mi bia kac. As long as ca lat yɛ 2 day kum bɛ jiɛn tuɔk ɛ 10, cäŋ 11 kɛ on 10. Walɛ jɔɔc on 10 cikɛ jiɛn tuɔk wä kä köp. So ciɛn bä mi lat ɔ. Dɔ̱ŋ cia ŋäth kɛ ruac ɛ la ni̱n ti kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ ŋuan ɛ ci wä kɛ ni̱n diɔ̱k ɛ ci wä. Ɛ jɛn ci tuɔɔk cia jek media ni diaal a puɔth nɔmɔ. Kualɛ mat jɔwdä mëë jɛ la̱r yɛn wal information la̱r yɛn gaat dinɛ. Ɛn gaat nyi biɛl dinɛ. Ani bia ta mal. A jɛn jɔwdɛ nɔmɔ ram mi kuɛ ignore bi ku ignore la ji̱n bi ta̱a̱r ku gui̱ni ji̱n. Ɛn latdɛ ruac ɛmɛ ɣöö kɔn ka nuɔɔrä nɔ ja̱ŋ mi wee ben thäram mi päl. Bɛ nɛk kä kɛn go̱r kɛn ɛlɔ̱ŋ a kop mi wa wä käp. Bi lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ bikɛ dony ja̱ŋ ni kɛ lɛw. So cäŋ thil ko̱r ya tɛth yɛ yɛn kum wi̱i̱ lɔɔk diaal thil ko̱r ya tɛth thi̱n käp kɛn ɛ ba̱a̱ŋ. Mi wa käp mi kop bi lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn kä kɛn kum wä thi̱n. So ja̱ŋ bikɛ dony ni kɛ lɛw. Kɛ ta̱a̱ ɣälädiɛn kɛn a lɛw. Ani jɛ ruacdɛ nɔmɔ. Kɔn ba rɔ̱dan luäk kɔn nuɔ̱ɔ̱r. Mi ci raan ma thiec jek kiɛ mëë ya jek. Ni kɛ kɔr kä ni ben wal gak i̱ jiök kumä. Bɛ wä kä köpä bɛ jiɛn tuɔk. Kɔn 10 on 11 tɔ̱tɔ̱ bɛ wä kä köp. Bat tɛ ruac kɛ Riek Gai Kok, Riek Gai Kok tɛ ruac kɛ kua̱r. Ɛn täämɛ mi ca kul a law jɛn kan ku ŋa̱c jɛn cäŋ kac bä kac mi a law ji̱ a köp kɛ kan a law. Cäŋ luɔt dee ku ŋa̱c ku. Ɛn bia lɛ wä jek kä ji̱ niööthkun yɛn gaat lɔɔk. Ɛn bia tɛm mal ba̱a̱y.